Om Suhu, Om Suhu ni bos, senggol tong. Om Suhu cubo makan karupuak pakai Nutrisari lemon tea yang ndak pakai aia, campua bawang putiah mantah, Om. Makannyo jo artis penyanyi Minang, Om, kalau bisa OTW ka kadai. Nutrisari karupuak pakai bawang putiah. Oh, iyo lah, ilah. Makan jo penyanyi Minang pulo, baa pulo. Mamuahnyo. Artis penyanyi Minang makan karupuak Nutrisari pakai bawang putiah mantah jo awak. Lai ka nio nyo tu. Tapi tenang. Tenang. Om Suhu ni bos, senggol dong. Tok kawan-kawan apo ni ndak? Tapi jan lupo like, salin link, tambahkan favorit. Yang nio request di komentar, yang alun follow, follow di sanak lah. Di-like, posting ulang, di-follow, di-komen. Ti, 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 ciao. Yang artis penyanyi Minang yang akan wak datangkan yang makan jo wak nanti ko ah. Ah, itu si Ridho Zulma namonyo, guys, yang lagunyo yang viral, Manuki. Alah nan dari bukik. Suhu cubo makan karupuak campua Nutrisari, ndak pakai aia, pakai bawang putiah, cubo bawang putiah. Makannyo jo penyanyi Minang, Om. Apo tadi, bawang putiah? Nutrisari. Karupuak. Karupuak. Ah, campua Nutrisari. Ah, karaso tu. Ah, itu tinggal kan, tapi ado je lamak, Bang. Cubo lu, cubo lu deh. Masih tak jangan lupo kawan makan ayam balakak tu dari Om Suhu, kasih sekali. Nyo di dakek simpang Presiden Katik. Di sabalah Lamun Ombak ya, kawan-kawan. Di dakek lampu merah sabalah kanan, kawan-kawan, nyo di muko JNE. Atau buek ajo di Google Map, Jalan Joni Anwar nomor 43. Oke, sanak? Tara. Oh. Biasonyo yang di pinggir-pinggir kan lamak. Itulah. Nah, cheers dulu. Cheers dah. Cheers dulu lah. Ah, bismillah. Kadang ya. Ini apa, kok? Bawang putiah deh, Pak. Aman, aman. Bawang bulan sih, kok. Aman. Bismillah. Bawang putiah. Lakek-lakek kayak bibi, eh. Memang lakek-lakek tu. Oh. Oh. Yang di awak ko pakai bawang putiah, Bang. Agak padeh-padeh, Bang. Ado manih-manih, manih-manih pin nak jaleh tu. Manih-manih pin nak jaleh, Bang. Ya. Oh, di awak, di awak nak. Iko bisa dimakan, guys. Lamak, tapi nak pakai bawang putiah tu. Bawang putiah tu padeh. Tapi kalau Nutrisari lemon tea, lamak pokoknyo, kawan-kawan, lu cubo rumah, mantap. Nah. Manuki alang nan dari bukik tapakiak, ayam jinak di laman. Sampai hati. Jangan lupa lagu terbaru nonton ya.